Antonio Salvatore tiene 26 años, es de Neuquén y estudia ingeniería. Hermano y amigo, ¿no? El amigo que te viste. Que me viste, que bueno, entre los dos. Son tus vestuaristas. Sí, no. ¿Qué te prestaron ropa? Todo. Todo. ¿Qué no tenías de ropa? él, cinto, zapatilla y camisa de él. No tenías nada vos. Nada. Pero es que vivís en bola. Vivo en pelota. Vivo en pelota, claro. ¿Y hace cuánto tiempo cantás? Y más o menos de la secundaria, de los 16, unos 10 años. ¿Y cantás en pubs? ¿Dónde haces? Sí, en pubs. O en casamientos, cumpleaños de 15. ¿Y componés temas con un amigo? Con un amigo, sí. Con el pelado, ¿no? No. Bueno, con él hicimos un tema. Algo Un de tema ¿para qué lo traje? El pelado le toca la pelada. Capaz que trae suerte. Bueno, mucha suerte. Bueno, muchas gracias. La previa es durísima, una ansiedad tremenda por subir, pero con muchas ganas. Llegó el momento de Antonio, llegó el momento de Neuquén. Habíamos dicho que el pelado traía suerte, así que vamos a frotar en la cabeza. Ahí, vamos a traerle suerte ahora a Antonio. Ahí está. Nunca más oíste tú hablar de mí, y en cambio yo seguí pensando en ti. De toda esa nostalgia que quedó, tanto tiempo ya pasó y nunca te olvidé. El resto de ese nuestro amor quedó muy lejos, olvidado para ti. Viviendo en el pasado aún estoy, y aunque todo ya cambió, sé que no te olvidaré. Cuántas veces yo pensé en volver y decir que de mi amor nada cambió, pero mi silencio fue mayor y en la distancia muero día a día sin saberlo. Trajo suerte la pelada finalmente. Muy bien pelado. Hola. Hola. ¿Cómo te va? ¿Cómo te Bien. fue? Lo disfrutaste, Fenómeno me ¿no? fue. Sí. ¿Cómo es tu nombre? Antonio. Tony. Bueno, Tony, Tony. Me encantó. Hiciste una buena interpretación, un bolero muy bonito. Te seleccionó acá la Sole. Te felicito. Bienvenido Muchas al gracias. show. Bienvenido a La Voz Argentina. Bueno, muchas gracias. Tony, bienvenido a mi equipo. Va, salvo que te quieras ir de acá directamente, ¿no? No para te queda nada. otra, ¿eh? No. Bueno, quiero decir que me encantó el color de voz, me encantó el repertorio, me encantan los boleros. Antonio y cantante de boleros, como que todo tiene una relación. Sí, Tony, ¿no? Tiene que ver. Sí, todo tiene que ver. Así que, bueno, no te queda otra. ¿Te quedas o no te quedas conmigo? Me recontra, ¿qué? Muy bien, Tony, basta, amiga. Gracias.